Ministru Justisa husu timoroan hotu tenke fó onra ba mártires no erói sira ne'ebé uluk defende ona pátria ida-ne'e no ohin loron Timor sai hanesan nasaun independénsia. Ministru Justisa, Sérgio Hornai, hato'o lia hirak-ne'e liga ho komemorasaun loron invazaun ne'ebé monu iha loron 7 fulan Dezembru kada tinan. Mártires no erói sira merese fó onra ba sira, tanba uluk sira ho brani defende rai ida-ne'e, tanba ne'e husu ba timoroan hotu presiza fó onra ba sira ne'ebé uluk sakrifika sira-nia an hodi hasoru invazadór sira to'o lakon vida. Ba ha'u, ita hotu-hotu tenke fó onra ba ita-nia mártires, ita-nia erói sira ne'ebé sira ho determinasaun ba ita-nia aman sira, tiun sira, oan sira ne'ebé inosente, maibé sira bele defende pátria ida-ne'e. Ohin ita hotu-hotu sai país ida independente, ita soberanu. Ha'u hanoin ita orgullu. Se ita halo reflesaun ba iha tinan sira liubá kotuk, iha dia 7 de dezembro, loron ida nakukun ba iha tristeza boot ba iha ita. Maibé buat sira-ne'e hotu reziste mai ita, ohin ita orgullu ho sira-nia terus, sira-nia sofrimentu. Ha'u hanoin ita-boot sira balu lae karik, mas hanesan ha'u ho ha'u-nia maluk sira seluk, ho ita-nia inan-aman sira, loron ida ne'ebé nakonu ho tristeza, nakonu ho emosaun, nakonu ho matan-been, hakilar, tanis, to'o agora sira-nia ruin ita la hetan. Maibé hirak-ne'e hotu, sira sai mártir, sira sai erói ba ita, ohin ita sai independente. Agora ita-nia responsabilidade, ita-boot ho ha'u, no ita hotu-hotu nia obrigasaun para atu hakonu, oinsá atu kaer metin sira-nia terus, sira-nia mate, raan suli, fakar, hakilar, tanis, ita atu kaer ida-ne'e, hodi bele tau iha ne'e, hodi hateke ita-nia prezente agora, hateke ba futuru. Ha'u hanoin ita hotu-hotu presiza fó omenajen, ita hotu-hotu tenke orgullu ba iha situasaun ne'e, maibé haklaken nafatin katak espíritu ba iha koezaun ida, uniaun ka unidade iha asaun para atu bele lori progresu, dezenvolvimentu iha média komunikasaun sosiál, preokupa iha mundu, tanba ita-boot sira hakarak serve ita-nia rai, halo publisidade ba ita-nia rai. Nune'e mós ba iha setór oioin, liuliu iha setór justisa, ba ita ne'ebé mak sei moris, fó kontinuasaun ba iha sira-nia mehi, mezmu agora hela de'it mehi, mas ita kontinua kaer sira-nia mehi, para atu bele lori repúblika ida-ne'e sai hanesan repúblika ida soberanu, independente i duradoura ba oin. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.